queremos agradecerle muy puntualmente a la gobernadora del Estado de México, a la maestra Delfina Gómez Álvarez, porque siempre estuvo muy atenta a los trabajos que estamos realizando como municipio, pero también coadyuvando el gobierno del Estado, mandándonos equipos que están trabajando actualmente, la maquinaria también que nos mandó, los camiones Vactor que nos mandó el gobierno del Estado, y eso hace que trabajando en equipo le demos solución rápida y lo más eficiente que se pueda a este tema de la inundación que tuvimos en el Parque Industrial.